Usulan PHDI mangda ngamademang provider seluler kajantenang kantun akéh ngawetuang pitungkas. Sadurung ngamedalang pamutus punika, PDHI kaptian nyelehin dumun sareng makudang-kudang angga. Jangan diarahkan hanya Ketua DPRD Kabupaten Buleleng Gede Supriyatna ngaptiang mangda PHDI nyelehin malih pakesiar ngamademang provider seluler rikalaning pamargin Nyepi. Santukan pamargin catur brata penyepian manutnyane wantah mawali ring angga suang-suang. Anggannyane banget ngajiang pangapti PHDI, santukan internet ring galahe mangkin nenten kaanggen main game wiadin makarya status ring medsos kemanten, nanging taler kaanggen ngruruh gatra sane kahananipun mabuat. Antuk punika, pakesiar sane kamedalang patut kaselehin malih. Teknologi informasi ini jangan diarahkan hanya ke masalah apa, game atau apa. Di sana kan juga terkandung apa, bermacam-macam informasi dan hal-hal lainnya kan itu. Nah, saya berharap supaya dari PHDI ini, mohon maaf sekali, untuk mengkaji dan juga berpikirnya jangan mengarah kalau internet itu dipakai untuk urusan permainan lah, permainan misalnya untuk upload status, apa, untuk upload status gitu. Apapun juga ini kan teknologi tidak bisa kita bendung, rem-rem yang kita bendung seperti itu, karena fungsi dari teknologi ini, khususnya teknologi informasi kan untuk memberikan informasi dan lain sebagainya kan gitu. Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia Kabupaten Buleleng, Dewa Nyoman Suwardana ngangkenin, yening nyokong pakesiar sane wenten. Anggannyane ngaptiang krama ring Kabupaten Buleleng prasida ngamargiang becik pamargin catur brata penyepian. Dane nureksain samian wantah kawaliang ring suang-suang angga. Krama sampunang pisan nganggen sosmed majeng pabuat-pabuat sane kaon, sane prasida ngletehin pakeling Nyepi. Itulah saya menghimbau kepada seluruh umat sedharma di Kabupaten Buleleng khususnya untuk mengikuti, ya, seruan dari PHD Provinsi Bali, termasuk kami sudah sosialisasikan kemarin dengan camat-camat se-Kabupaten Buleleng, dengan stakeholder di kabupaten. Jadi semua mendukung begitulah. Sebagai generasi muda, sebagai penganut agama Hindu, mari kita bersama-sama ikuti arahan dari lembaga kita. Kalau tidak diatur, siapa lagi yang suruh mengatur? Wenten kutus pakesiar sane kamedalang majelis-majelis agama wiadin keagamaan Provinsi Bali mapaiketan ring pamargin Rahina Nyepi. Silih tunggilipun ngaptiang mangda samian provider seluler ngamademang ayah-ayahanipun ngawit tanggal 17 Maret galah 6 semeng kantos Rahina Redite tanggal 18 Maret warsa 2018 galah 6 semeng. Komang Yuda, Bali TV.